batuk dan sakit tenggorokan. Bikin kamu bete? Obat kimia bikin mual dan gak ngefek? Mau obat alami yang ampuh dan sehat? Yuk cobain Herbal Remedy HDI Cirebon. Sirup herbal yang terbuat dari madu, propolis, jahe, lemon, dan ramuan lain yang bikin tenggorokan adem, peradangan hilang, dan infeksi lari. Herbal Remedy juga bisa buat flu, pilek, alergi, asma, bronkitis, dan masalah pernapasan lain. Herbal Remedy gampang dipakai dan aman buat semua umur. Minum 1 sendok, makan 3 kali sehari atau sesuai kebutuhan. Langsung deh rasakan bedanya. Buruan pesan online sekarang di HDI Cirebon.